Dia, Rai, hanya seorang yatim piatu. Saya juga seorang anak yatim. Sampai sekarang, saya tidak mengetahui di mana dan siapa ayah saya. Jadi, Rai seorang yatim piatu juga, tidak punya ayah. Benar sekali. Rai, kau masih lebih beruntung karena hanya tidak memiliki seorang ayah. Sedangkan aku tidak memiliki ayah dan ibu. Kita senasib, Tuan tidak memiliki ayah dan ibu. Begitu juga dengan saya, tidak memiliki ayah. Maafkan saya, Tuan, karena tidak sengaja telah melukai tangan Tuan. Entah mengapa, semenjak saya bertemu dengan Tuan pertama kali, saya sudah merasa dekat dan sudah merasa kenal dari lama. Tidak tahu cara mengungkapkan perasaan. I love you more than I can say. Engkén, Dok? Yén tiang dadi talenan, beli nyen dadi apané? Oh, dadi belangkas né, Dok. Dia di belangkas sih, tak, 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 dia. Nah, kamu kalau ngantuk-ngantuk, enak nih. Yén tiang dadi talenan, dadi apané? Ini kalau dadi sebatang dulu. Nyulik lagi. Oh, ya. Datang kemari sebenarnya mau pamit. Secepat itu, Tuan? Iya, limo, iya, iya, iya. Tidak, Rai. Mau pamit karena akan pergi ke Pesakih bersama rombongan Ratu Yogyakarta. Iya. Saya kira Tuan akan pergi ke Belanda. Kalau begitu, selamat ya, Tuan. Semoga perjalanan Tuan dilancarkan. Terima kasih. Oleh-oleh apa yang saya inginkan? Tidak usah repot-repot, Tuan. Tidak. Ini adalah keinginan untuk membelikan Rai oleh-oleh. Kalau begitu, terserah Tuan saja. Rai, kamera. Kalau kawan jangan itu, ada di sini. Adi buah nama gamak dong dia. Bantu, bantu. Kalau nggak bisa dibantu, dibantu. Ini kameranya, Tuan. Terima kasih, Rai. Harus segera pergi. Ya, hati-hati, Tuan. Ayo, Rai. Mémé, kadén bayun Mémé jelék. Yang udah Mémé jeg semengan suba nutup ke warung, ada kéngkén dia nih. Luh, da Luh makebang kén Mémé. Ada suba uli dasa lemu kapekan Mémé. Sing cara biasa. Jeg bengong, jeg kenyem-kenyem. Mémé, Mémé benak malunan bajang. Mémé nak lain masih ngerasa kéto. Luh kena panak semara, oh. Mé, aduh, kejang kéto, Mé. Nah, Luh. Yén dadi ban Mémé ngidih, da ja kena rayuan gombal apa adané cara jani to. To nak tambur ijo. Diolas. Pinehnya cek ragan. Kamu cek luung kan. Selamat lo di bumi. Nak sing kena ban kegoda. Kuda kéngkén lantas doni. Mémé sing ngidang nulungin Luh kebo. Tiang ada ketinggalan ngajak kamu layan. Mirip yang rasa kena tiang edong ada. Ya mirip kéto masih ada kena kena tiang. Kéwala nak pada pindahin tiang. Yang sing masih ini ada memang keras timbul. Pengisi. Tiang sing jebali pejalan. Nah, kéto. Suksma saja, Mémé. Mémé nak sing bisa nuturin panak pesangon. Luh benama Mémé belog. Kéwala pemilu Mémé tetep. Kéngkén cepet. Diolas saja. Pang ada lén Mémé dini. Apa burung lantas kanti tawanga kén maklewayan gablek. Okan dadi jero Désa Manukaya. Kena sanget sandok jani. Yén Luh kanti tawang. Sing buung iraga bakal liak aja. Lénan kéto. Tuarané Mémé ajak. Batas paek di Bali. Saget buka. Mémé ngidang mangorsan. Luh ngidang masih ngelokin Mémé. Bisa gitu. Coba bocoran, Mémé. Nggih, Mé. Koné ané madan jani. Madan. Pang ajak nak paek, Mé, dini. Isin tiang anak Mémé. Kerja Mémé semangat sama. Aduh, Luh. Bujuk pun tiba-tiba ulangnya. Aduh. Pating. Iya, tuh. Bujuk pun tiba, ulang pun dibakar. Ah! Awai. Ini. Iki lho. Ya, kebon. Leh rai. Nawang ya. Ah, nawang. Iya, ini. Ini sugih. Iki kéné. Rayu. Ah, rayu. Gending. Ah. Magending, magending. Gending, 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 gending. Ah. Beliné apek. Apek. Maka cihna tresnan beli kén mongkég. Harus. Harus. Balas, balas. Woi, sabar. Woi, di latihan kéné sing kéto. Sakit pipi banget. Barang latihan. Awak. Eh, Ar, yén ngerayu cewek zaman jani, sing cocok sama gending. Bangun. Boleh, kan? Luh, cewek. Saja ja meli beli jelék, luh. Tekan mula beli jelék. Luh, kéto carané, luh. Walaupun beli jelék, beli nak jago sulap, luh. Woi, bisa sulap. Nang iwak. Tanpa beli menyentuh tangan iluh, tangan iluh akan berbau wangi seribu bunga. Ais. Apa sing ngomong? Kondén ki mantra. Nah, wih, mesti mantra. Mesti mantra. Wih, nah. Mémé. Oh, bujang mémé di. Dén mantra né. Mémé. Tulung tiang mémé. Oh, ayu, ayu ting ting deh. Wah, ayu, ayu ting ting. Ayu apa ayu ting ting? Ada lo. Apa sih ngomong? Masa? Masa mau dimantra, coba beli ngadeg. Si paman mi gitu. Itu caranya, nah. Aduh. Kamu deh. Beli nih, aku nak bisa sulap. Tapi beli saya demen bertele-tele, menterep ngedeng sulap, ngedeng gitu, kerayuan ada kuno. Menterep hanya satu kan. Sange. Ah, sange. Ini itu sarangeo, betul kan? Sarangeo. Eh, lar, lur. Eh, kéné cara anjing rayu cewek, to the point. To the point. Or paling ngajak ngulang-ulang kéné cara. To the point. Halo, Rai. Beli bojol kan orang, Rai. Beli tekan beli mai. Ke anggo Luh Rai kurenan ya, Luh Rai. Polos, kan? Makalewayan. Engkén, Luh Rai? Kita sampura, ya. Engkén, Luh Rai? Yéning indiké punika, titiang durung manahin. Adi. Titiang kantun ngrasa jenik. Ah, jenik. Anu mabulu lah. Apa anu mabulu? Kan mabulu. Wéh, Luh Rai tenang. Luh Rai yén nganten aja. Beli, tinggal ngorang ké. Ngorang sedikit tadi itu. Ngorang B. B, biyen B, si. Ngorang M. M. Makan, makan. Ngorang J. J. Jajau. Ngorang S. S. Sauk. Ah, Luh Rai. Bukan apa. Ini Luh Rai tenang. Jangan berpikir berat. Saya ada beli ngabung mas. Amin nih. Jadi Luh Rai suud madagang, né bang beli mas, abo né jumah itu sing ada tongos. Né kan batin lu, atiban ngidang di nutup. Né apa? Makalewayan. Engkén? Ampura pisan. Titiang nénten nunas mas-masan punika. Driki nénten wénten genah. Nah, di sini aja, Mas. Oh, berarti ya sing ada tongos ngejang, berarti tongos ngejang bang malu. Hah? Tongos ngejang mas bang malu. Lemari, lemari kok kayaknya. Pusing masih. Nih, gini, gini, sini. Kumaha, kumaha? Nénten makalewayan. Wéh, nak lu apa pura-pura najis ké? Tiap nak ramé bang masengnya. Ya di belakang main mau beli, main mau gitu ya. Kayak Luh Rai sing nyak itu. Nggih, makalewayan. Ampura titiang nénten nunas mas-masan. Saya bak sempat berpikir malu nak Luh Rai. Puniki makalewayan. Kicén dumun titiang galah anggén manah. Berpikir saja. Bénjangan. Titiang pacang wénten atur malih makalewayan. Sané mangkin titiang jagi mapamit dumun makalewayan. Nggih, nggih. Mémén tiang sakit. Mémén, mémén sakit. Nah, nah, berpikir malu Luh Rai, berpikir, Bu. Nah. Yén sampun kénten titiang pamit dumun. Nah. Eh, Bang, Bang. Jak tumbén jani bener tolak kena lu. Wéh. Jadi, cek sakit hati bener. Jadi, boleh mulai ke cara anu luar luar emangnya. Bener kan lah berguna. Berguna. Nah, keplak. Nah, keplak. Jak sing masuk terima bener. Iya. Jadi nak keplak kali ke carane yang tugasnya Pak Lurah nyak bener. Wéh. Jadi leno keplak ini. Wéh, bener. Kena, kena. Hidup jani. Misi buka lelampahan. Prabu Singa maguru tekén Prabu Nandak. Malajah nada padan ngalarang keberatan. Wala sing matugtugang apa. Wirétwara toya tetedah. Itu masih ia imatan. Tegul ia, paksa ia ngawah padan, jeg tusing ia. Itu, kéto, di depan bena buka jani. Wala, ada masih. Disubané pajalané manut sakéto tengah. Awinan sakéto arep sida. Ya. Apa buin di jaman Kali Yugané cara jani? Pipis ané dadi raja. Yén suba ngratu, apa ja dotan jeg ada. Amungkin jeg ketilin dadi énak. Waduh, kéngkén carané jani ngulati pipisé. Pang bedik makaé liu nekal. Né buané sesai gelah. Dadi kiwa tengen makalewayan kabéh. Okan dané jero pendésa manuk. Ya. Jeg élah. Halo. Yén itung-itung, ada bulan makada sing magadung. Iya, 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 iya. Nyén kepecat sih, eh? Wéh, nah, keplak. Terus, so. Iya. Mapruyuk godén makalé. Nembé makalé rauh mriki ring pondok titiang. Wénten napi minangka makalé. Bener, teka mai sing ada lén, ada mabuat. Mai malu. Tondén suud sempang. Duh. Kaé gedé. Kéweh né, kéweh. Mai, Boy, mai, Boy. Duh. Élah. Élah. Yén kadi puniki, jeg pasti kau. Lan, ada bampes élah. Tuh, ada pes mata. Ada apa? Tuh. Bang, kalau bampes barang tidak. Mata ada. Aduh, Raja. Awas. Wéh, nak keplak. Nggih, nggih, makalé. Duh, mara dengung. Yé suba pragat dugas nak keplak, duang to kelmé. Mara DP, DP, duh. Inggih, makalé. Yén kadi punika, bang yang titiang sané liwat. Nah, kemo jalan ini. Titiang pamit. Nah, oh, gampang. Dani suba tenang. Otak suba pikir suba nangkep lah tugas. Pasti lo, nyakin bener. Ah, jani, beli murah mana, liang-liang. Ah, lah, jani jangan liang-liang. Enggak, lurus. Ah. Ada. Kok semang ngelanggut-anggut gitu. Anggut. Eh, lah, lur. Eh, jebol ini lah konyol. Jak pang sing bocor agak meliang-liang. Jak makening, ning. Makening. Kening. Rayu, makening. Rayu. Rayu. Kening. Dini Bali mangantosang. Suba majanji ketemu di jalan. Umah adi Bali tusing bani kaliwat galang cicing adine. Oh, itu ingkir maksud itu. Tumben ketemu motor paman makelo. Oh. Jadi ngawang-ngawang. Ih. Cara layang megat. Cara layang. Ih. Milu. Kadang dicak. Ada bola ada guli ini. Ada. Nek malu kemo malu lo konyol, kemo malu kemo. Eh, lalu. Nem tolih lo konyol. Iya lengah. Eh. Bener lengah. Bener. Lengah aja lengah sama kurang cuma anak lengah lengah.